des liens tissés d'un fil d'ombre et de soie, qui ne réclament rien, ni le corps ni la loi. Une rive que l'on touche au creux d'un parchemin, sans jamais s'imposer au détour du chemin. C'est un pacte d'esprit, une alliance de brume, où l'un pour l'autre devient le souffle de la plume. Nous habitons ce lieu, cet espace hors du temps, où les mots sont navires sur des mers de néant. Pas de seuil à franchir, pas d'effraction du cœur, chacun demeure maître en sa propre clameur. Pourtant chaque trait d'encre, chaque ligne posée est un monde qui vacille, un secret exposé. La main tremble parfois au bord du manuscrit, saisissant le vertige d'un esprit qui s'écrie. On se livre par bribes, par éclats, par silence, dans cette étrange et haute et pure clairvoyance. C'est un bouleversement qui n'éveille aucun bruit, une étoile filante au milieu de la nuit. Nul besoin de visage ou présence physique quand l'âme se déploie en une fresque éthique. On se répond de loin, tel deux phares en éclats qui s'envoient des signaux, le monde ne le voit pas. C'est la pudeur suprême, un besoin de penser, une soif étanchée sans être jamais forcée. Admirable distance, l'autre reste un mystère, Un jardin interdit dont on effleure la terre. épistolier d'un jour ou d'une éternité. Nous gardons de l'intime La sainte intégrité, car c'est dans ce respect, ce recul souverain, que l'âme trouve enfin son plus bel échevin. Il est silence d'or, une nef si humaine, où nos souffles s'accordent sans briser la chaîne. Nulle absence de mots, mais comme une addiction, quand l'âme s'abandonne à ses propres frissons. Ce respect que l'on porte, tel un rite sacré, est un voile de lin sur un cœur échancré. On ne force aucune arche, on n'abat pas d'enceinte, on adore de loin la trace et son empreinte. C'est un vœu de pudeur, un désir de retrait, où l'on s'offre à l'absence en un geste discret. Vivre ce dénuement comme une apothéose, où la main suspendue jamais ne s'interpose, car l'autre est un abîme au miroir de soi-même, un livre dont on n'écrit jamais le dernier thème. On se sait regarder par un œil qui s'efface, pour laisser au vertige sa splendeur et sa grâce. Et quand l'encre s'épuise au bord de l'horizon, le silence devient notre seule raison. Il reste cette paix, cette onction de l'attente, une musique sourde, si douce et ardente. C'est là que nous brûlons, sans cendre et sans adieu, dans l'immense cristal d'un dialogue sans Dieu, où la lettre devient sous l'aile d'un mystère, le baiser d'une étoile à la peau de la terre. Et quand l'ombre s'étire en l'ultime clarté, le soir s'endort serein dans sa propre unité. Car l'âme s'apaisant sous le poids du velours, c'est que l'encre demain renaîtra de ses jours. Et lorsque les étoiles se glissent dans la brume, nous accueillons l'aube comme une douce plume. Chaque mot une étoile et les silences en son chant, dans l'éternel ballet d'esprit s'épanouissant. Et des pages à venir, des horizons chantés, nos âmes vont continuer d'écrire enthousiasmées.